titukule Malawi. Anakusema mwa ukadaulo mphambe wakumwamba. Mapiri nda chusa chuma mdziko limpamba. Nyanja ya Malawi mbwe chambo nambwibwi akasupe ndi madambo. Mpunga tumpungula umphawi ulimidwe. Nkhaka tudza umodzi chita nkhakamira. Tsankho ndi chipwete za dziko. Chitukuko chilunda misafuko. Tenga umodzi wa mapira nkupirira. Udani usapange chibuku Malawi yangaledzere. Chikondi tundi chimanga dziko ndikudya. Galo wakudasa imike mapirikaniro pachilo Malawi. Kutola tunkhobwe ndi mawa nde ulimiwu chita nawo machawe. Nde utamvesera abakasi kuti ufikire masomphenya 2063. Mzipatala mukhale mankhwala. Mtera wa moyo tisamakafumphe ku nyumba za famasi. Ndende ikhale yaulakwa. Osati poti ndi mphawi mulandu wa nkhuku afere kusauka. Apolisi ndasilikali akhaletu atetezi oteteza moyo. Osati oyang'anira imfa chilanda moyo. Ndiye mphunzitsi ndi goloboyi asungira dziko sogolola mawa. Musamaleni ndi ulemu wa malipiro osawiringula. Ndiye mutapaka utoto wa maphunziro ana akadziwa. Nawo toathandiza dziko kumera mapiko. Josi Banda bwanji Jeniasa osaiwala Anabelo Ntalimanja. Koma siophunzira okha tingawasire kutukula dziko. Koma tonse pamodzi tingathe. Inu Napoleon Zombe bwanji Jomo Osimani siawa akuperekeza dziko kuuchi ndi mkaka. Nde utamvesera Malawi kuti ukhale ndindo khulupirika pachuma. Ukadathothola tukayengale akatangale. Ukadaphula mphika waziphuphu za mphuphu. Sukadakondera pamchito pasakhale kusankhana mtundu. Tusefende a Malawi monga mwambi wachome koma tisasekane dzikondo. Takumbuka kamudzu kakudzira muli atokha kokoliliko. Titenge muluzi wa nthabwala za cheya tikwirane manja. Bingu la bingu mipingu nkhokwekho tizaze chimanga. Nilibanda la banda wasekuka tunamphatika wayare. Malawi yeseyi chisangalalo. Munitwani dzuwangwe tikakumbe sogolo nchilima. Ifetu tizafera mbendera iyi. Iwe Malawi kukula kuposere mijiba ya makaka ankaka akudzanthaka. Tonse fetu ndife amodzi ndipo chibale chinchipyera. Dziko lindife anthu fe ndiye boma. Mpingo ndi mtengo wa mango tisiyana boloma. Maule, mabankazi, Nyerere. Mpira sinkhondo ni masewera chabe mwabata tiyeni tichemerere. Mtundu ndi mkazi tonse timakwatira osiyana. Ndikuti ndalezi ndi nthano kaphuleni mbatata.